yaꞈ k'aw awˬ hk'aw, hteˇ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ ngaˬ awˬ pon g'a nuˇ jaˇ. Ngaˬ k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw hk'aw, naˆ hoꞈ jaˇ ngaˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ ceh tiˉ k'ai g'a tuˬ le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ bon g'a vaˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ ponˬ ve k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ nu ve G'uiˬsha maˇ cawˬ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh lo chehˇ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˬ ve pa taw, co ha maˇ shawˍ g'a. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha heuˬ leh g'a nuˇ jaˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ k'ai g'a tuˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve laˇ shehˍ, ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ, G'uiˬsha-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ heˆ k'o, ngaˬ bon g'a vaˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ ponˬ ve k'o, ngaˬ awˬ pon awˬ nu ve G'uiˬsha maˇ cawˬ. Nawˬ ceh tiˉ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh lo chehˇ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˬ ve pa taw, co ha maˇ shawˍ g'a. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha heuˬ leh g'a nuˇ jaˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ k'ai g'a tuˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve laˇ shehˍ, ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ. Ngaˬ ve awˬ to nyi ma co ha heuˬ leh g'a nuˇ jaˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ k'ai g'a tuˬ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ ve laˇ shehˍ, ngaˬ htaꞈ sheh yuˬ laˇ, G'uiˬsha-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, loˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ g'a taˍ peuˬ. Nawˬ leh cawˇ ve daꞈ ve k'aꞈ ca kuiˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ g'a jehˇ tcuh laˇ ve, kehˬ daꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ po teˇ hpaˍ paˍ lo, ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai shehˍ k'ai laˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˍ piˇ laˇ leh, hteˇ cawˇ yaꞈ k'aw shiˍ k'ai shehˍ k'ai laˇ ve, suhˍ ve a g'uiˬ ha hoꞈ behˬ hk'a gaˬ, haꞈ pehnˇ ve hk'aw yawˇ keu la chehˇ ve, suh ve a g'uiˬ ha hoˆ behˬ taˍ ve, lawˬ hk'oˆ hk'aw g'a tawˆ k'ai htawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ kawꞈ tuˬ maˇ heˆ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh haꞈ pehnˇ uiˍ ve laꞈ sheh sheh laˇ chehˇ. Suh ve a g'uiˬ ha hoˆ behˬ taˍ ve, lawˬ hk'oˆ hk'aw g'a tawˆ k'ai htawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ kawꞈ tuˬ maˇ heˆ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh haꞈ pehnˇ uiˍ ve laꞈ sheh sheh laˇ chehˇ. Chaw yaˇ htaꞈ haꞈ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ pa laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Co ha yaꞈ k'aw hk'oˆ ngaˬ htaꞈ yawˇ sheh yuˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Co co ve chehˇ kuiˬ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ, awˬ suhˍ sheˆ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ. Nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ leh taˍ. Teˇ nyi le, teˇ yanˇ le, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Co ha yaꞈ k'aw hk'oˆ ngaˬ htaꞈ yawˇ sheh yuˬ, ngaˬ loˍ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ. Co co ve chehˇ kuiˬ ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ, awˬ suhˍ sheˆ leh vuiˬ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ. Nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ leh taˍ. Teˇ nyi le, teˇ yanˇ le, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ. Nawˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ leh taˍ. Teˇ nyi le, teˇ yanˇ le, ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ. Ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ. Ngaˬ haꞈ ve Jawˇmawˇ Yaꞈ shawˉ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh, teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ yanˇ g'a ve pa taw, ha lehˬ jaˇ leh awˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ kaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aw sheˍ htaˇ, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ hpfuhˆ dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, g'uˇ lawˉ teˇ maˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma ve awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tawˇ piˇ ve awˬ g'aˇ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ viˉ teˇ g'aˇ awˬ nyi htaꞈ haꞈ ve hk'e, awˬ nyi teˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ viˉ htaꞈ yawˆ yan ve hk'e, awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ oˇ ve hk'aw chehˇ leh awˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ piˇ ve maˇ k'oˆ, lawˬ hkawˇ ve chi awˬ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o, Yeˍsuˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ htaꞈ te tuˬ maˇ te tuˬ yawˇ tawˇ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, g'uˇ lawˉ teˇ maˬ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ jaw k'ai puiˉ tuˬ tawˇ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, daꞈ kehˬ ve hk'aw a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ hk'a dehꞈ heuˆ tuˬ tawˇ piˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo buiˇshaˆaˉnaˆ chaw G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hk'e le a shaꞈ teꞈ ve taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ tawˇ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˉ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ caˉ leh awˬ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 4, kaˇ nehˉ 6 te leh 8 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi-a veuˬ. Choˬ kaˬ lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Kanˉ chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ g'a te poˬ te leuˉ leh maˇ g'a te yaꞈ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ peꞈ laˇ taˍ ve hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ pon k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaꞈ chiˆ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve maˇ heˆ. Daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, chi htaꞈ baˬ taˉ ve chaw lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ baˬ taˉ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ nehˉ 6 awˬ hk'aw lo kanˉ chi teˇ ceuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Kanˉ chi teˇ ceuˬ tehꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve kanˉ htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, aˉ nyi shawˉ ngaˬ hui teˇ geh k'oˆ taˉ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hteˇsaˍlawˇniˆ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw leh, daꞈ ve biˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo maˇ biˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, maˇ biˇ sheˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ liꞈ bvuhꞈ leh shaˍ tiꞈ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o, yawˇ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi ve awˬ miˇ ma htaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi awˬ hk'aw leh, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ leh, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ kaꞈ te poˬ te leuˉ leh te yaꞈ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, choˬ kaˬ lo awˬ viˉ awˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hk'aw lo paw la ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve hk'e ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo shu miˇ ma geh haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve te ve chaw teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ te poˬ te leuˉ leh te yaꞈ ve yoˬ tehꞈ chi tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, chi hk'e te ve chaw htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'oˆ ve chi, pehˬ awˬ jaˇ taˇ dawˇ, chehˇ sha law taˇ dawˇ, leˬ guiˇ sha law kaꞈ taˇ dawˇ. Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ co-e hk'e k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw chi hk'e ve chi awˬ hk'aw leh, haˉ pui yuˬ leh g'a baˬ pehˍ ve yoˬ mehˍ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ uiˍ ve 25 awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Awˬ yanˇ oˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve pa taw, G'uiˬsha chi lehˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo naˬ beuˬ lonˉ teˇ ceuˬ gaˬ la piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve pa taw, G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve awˬ ceuˬ heh chaw yawˇ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ kaꞈ te yaꞈ leh, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ ciˍ yanˍ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yehˬ k'a nawˬ awˬ to hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ-aw le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ awˬ to a lo pyawˬ jaˇ law, chehˇ sha jaˇ law, te guiˇ sha jaˇ law tehꞈ k'oˆ leh, nawˬ chi hk'e haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ ve laˇ? Awˬ na lo ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ yaꞈ shawˆ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ to nawˬ huiˍ hkiˉ la cawˇ ve yoˬ. Nawˬ chi hk'e k'awꞈ caˉ te yaꞈ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'e le maˇ hpehˇ taˍ laˇ ceˇ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˆ nawˬ leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ to htawˇ kaꞈ haˉ chawˇ haˉ paˆ te chehˇ sheˍ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ka nehˉ suhˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi a shaˍ. Choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Chaꞈ chiˆ ve chaw hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ po yawˇ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, ngaˬ hui lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ ve pa taw leh, htaiˍ hk'awꞈ ve chi maˇ mehˉ puiˉ-oˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te kaꞈ maˇ k'oˆ, haiˬ ve kanˉ te kaꞈ maˇ k'oˆ, shu mawˇ shu jeˬ hk'awˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ tiˇ pehˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ te ve htawˇ, htaiˍ hk'awꞈ ve chi maˇ mehˉ puiˉ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui te gaˇ ve hk'e te loˬ tehꞈ k'oˆ leh, maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ ve chaw htawˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ leh awˬ chi hk'e te chehˇ ve yoˬ law k'o, Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi. Liꞈ hpu chi teˇ tawn htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi. Liꞈ hpu chi teˇ tawn hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le tehꞈ k'oˆ k'o, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ-a maˇ heˆ ceˇ. Daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tuˬ awˬ pon yawˇ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui taˇ dawˇ yaꞈ piˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve lehˬ ngaˬ hui g'a awˬ k'o maˇ mehˉ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ chi awˬ hk'a lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a suh chehˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ tawˆ laˇ ve, yuˬ tawˆ laˇ ve chi awˬ G'uiˬsha a htoꞈ ma ve htaꞈ dawˇ law ve le tehꞈ k'oˆ k'o, daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ awˬ to Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ peuˬ ve hk'aˬ mawˇ gaˬ-oˬ le. Nawˬ awˬ to daꞈ kehˬ peuˬ laˇ? Maˇ heˆ lawˬ, nawˬ chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ g'aˇ hteꞈ te k'ai chehˇ sheˍ ve laˇ? Chi hk'e te chehˇ ve yoˬ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, chaꞈ chiˆ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ loˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ. Tawˇ yaw ve hpawˇ lo htawˇ kaꞈ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ. Chi hk'e te htaˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ka naˉ hiˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ nyi-a veuˬ. Choˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hk'e te leh, chi htaꞈ baˬ taˉ ve chaw lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ baˬ taˉ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ baˬ taˉ ve tehꞈ k'oˆ ve, chi k'oˆ ve chi a htoꞈ ma ve htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ maˍ piˇ ve, yawˇ shaˍ tiꞈ piˇ ve, yawˇ tawˇ piˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuh yaˇ Pawˇluꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi teˇ moˍ htaꞈ shiˍ tcuh piˇ gaˇ ve awˬ hk'a lehˬ, yawˇ hk'a k'oˆ hk'a yaw, yawˇ tawˇ hk'a piˇ ve chi teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a lehˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ tawˆ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ yaw tawˆ la leh maˍ laˇ ve maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ pawˍ laˇ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le, yawˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ ngaˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve k'o, ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ htaꞈ chiˇ baˬ ve kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui chiˇ baˬ ve mehˍ tehꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ shiˍ tcuh piˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo nyi haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nawˬ leh awˬ tehˬ tehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e hteˇ lehˬ cawˇ lehˬ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ law k'o, yawˇ hui nawˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na laˇ ve, yawˇ hui nawˬ maˍ ve hkawˇ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ shawˍ baˬ laˇ ve chi awˬ hk'a leh, nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ laˇ ve tehꞈ nawˬ taˇ dawˇ. Yawˇ hui chi hk'e te chiˇ baˬ ve yoˬ law k'o, yawˇ hui awˬ hk'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ, G'uiˬsha htaꞈ shawˍ baˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yawˬ awˬ pon daꞈ la kehˬ la tuˬ, yawˬ awˬ pon hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e hteˇ lehˬ maˍ piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ to yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ chiˇ baˬ-oˬ le? Nawˬ to yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ chiˇ baˬ chehˇ ve laˇ? G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ maˇ na yuˬ maˇ ca te ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chiˇ baˬ chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ chi loˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ yaꞈ shawˉ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ chi ma-e ceh piˇ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ-a shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ daꞈ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ ve pa taw bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ yoˬ law k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo lawˬ hkawˉ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ na piˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha-oˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve miˬ k'oˍ lonˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a ce loꞈ-e tuˬ, jaw k'ai puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui peuˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve htawˇ kaꞈ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui chiˇ baˬ jaw ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ na yuˬ leh g'aꞈ te puiˉ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ hkui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo lawˬ hkawˉ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ hkawˇ htaꞈ nawˬ na yuˬ leh ga laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Teˇ pawˆ pawˆ law k'o, hpehꞈ la puiˉ ve, g'aˇ kuiˬ maˇ mawˬ dawˇ ve htawˇ, G'uiˬsha bon htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve, teˇ nyi a shaꞈ g'a te tuˬ teˇ nyi awˬ pon, biˇ lawꞈ jaˇ ve bon biˇ k'o, bon shiˍ lawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ meh, sha g'awˬ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ, a shu yawˇ loˍ chehˇ ve htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve, g'a ve cawˬ ve leh hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ, daꞈ ve awˬ pon bon tiˉ ponˬ k'ai tuˬ ve teˇ nyi awˬ pon, biˇ lawꞈ jaˇ ve bon viˉ hk'oˆ bon shiˍ lawˬ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ meh sha g'awˬ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ, a shu yawˇ loˍ chehˇ ve htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve, g'a ve cawˬ ve leh hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ, daꞈ ve awˬ pon bon tiˉ yoˬ. Chiˇ mvuh tuˬ htaꞈ nawˬ taˇ leuˉ meh. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ meh sha g'awˬ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ, a shu yawˇ loˍ chehˇ ve htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ve, g'a ve cawˬ ve leh hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ, daꞈ ve awˬ pon bon tiˉ yoˬ. Chiˇ mvuh tuˬ htaꞈ nawˬ taˇ leuˉ meh. Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Ngaˬ mawꞈ k'aw caˇ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Mvuhˇ naw hk'oˆ nawˬ ve k'aw jaw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te taˉ leh, ngaˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ laˇ ve, laꞈ ka hk'oˆ nawˬ awˬ suhˍ sheˍ leh, ngaˬ awˬ pon nawˬ a shaꞈ taˍ la peuˬ. Venˇbaˆ ve jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ pon nawˬ shaiˍ laˇ peuˬ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw, ngaˬ hteˇ cawˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yoˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yoˬ ngaˬ awˬ pon G'uiˬsha. Nawˬ maˇ chehˇ ve hk'aw maˇ hpehꞈ, teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ loˍ ve. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yoˬ ngaˬ awˬ hk'aw daꞈ jaˇ, teˇ g'aˇ le nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yawˇ tehꞈ tuˬ maˇ jaw. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Laꞈ ka hk'oˆ nawˬ awˬ suhˍ sheˍ leh, ngaˬ awˬ pon nawˬ a shaꞈ taˍ la peuˬ. Venˇbaˆ ve jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ pon nawˬ shaiˍ laˇ peuˬ. Chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw, ngaˬ hteˇ cawˇ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ laˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yoˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yoˬ ngaˬ awˬ pon G'uiˬsha. Nawˬ maˇ chehˇ ve k'oˆ maˇ hpehꞈ, teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ loˍ ve. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yoˬ ngaˬ awˬ hk'aw daꞈ jaˇ, teˇ g'aˇ le nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yawˇ tehꞈ tuˬ maˇ jaw. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yoˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yoˬ ngaˬ awˬ pon G'uiˬsha. Nawˬ maˇ chehˇ ve k'oˆ maˇ hpehꞈ, teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ loˍ ve. Nawˬ teˇ g'aˇ teˇ yoˬ ngaˬ awˬ hk'aw daꞈ jaˇ, teˇ g'aˇ le nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ maˇ jaˇ, yawˇ tehꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ. Laꞈ ka awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ la peuˬ ve, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ co co g'a tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ. Teˇ shawˉ teˇ haˉ le ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ha lehˬ luˇ yaˇ, ha lehˬ ha lehˬ luˇ yaˇ, ha lehˬ ha lehˬ luˇ yaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Ha lehˬ ha lehˬ luˇ yaˇ, ha lehˬ ha lehˬ luˇ yaˇ, ha lehˬ ha lehˬ luˇ yaˇ, teˇ geh chiˇ mvuh sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ. Laꞈ ka awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ la peuˬ ve, yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ co co g'a tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ mehˍ. Teˇ shawˉ teˇ haˉ le ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ.